Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat kita meneruskan kuliah maghrib untuk kitab perisai bagi sekalian mukallaf atau simpulan iman atas madhab salaf. Okay? Kuliah kita ini adalah merupakan kitab akidah, ya. Kitab yang kita gunakan adalah berkenaan akidah ataupun manhaj yang mana membicarakan tentang prinsip-prinsip keyakinan yang wajib diyakini ataupun yang diyakini oleh ahli sunnah wal jamaah yang hendaknya kita pelajari, okay? Dan telah pun kita baca matan yang terakhir sebelum ini, yaitu matan yang ke-42, dan kita sedang masuk matan yang ke-43. Okay, sebenarnya saya cuba untuk share screen tadi, tapi tidak berjaya. Jadi oleh kerana tidak berjaya, jadi saya teruskan sajalah tanpa ada slide lah. Okay. Matan yang ke-4, kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, فإن ربنا جل وعلا موصوف بصفات الوحدانية منعوت بنعوت الفردانية ليس في معناه أحد من البرية. Kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi, maka bahwasanya Tuhan kita yang maha besar dan maha tinggi disifatkan akan dia dengan sifat keesaan. Esa maksudnya wahdaniyah itulah. Okay, sifat wahdaniyah, sifat esa. Man'utun binu'util fardaniyah, yang disifatkan dengan dia oleh sifat ketunggalan, maksudnya keesaan. Okay? Sifat wahdaniyah dan fardaniyah sebenarnya makna yang sama. Begitu juga sifat dalam bahasa Arab juga disebut sebagai nu'ut. Okay? Nu'ut. Mausuf man'ut. Sebenarnya istilahnya ataupun lafaznya berbeza tapi maknanya sama. Okay? Laisa fi ma'nahu ahadun minal bariyah. Maksudnya tiada pada maknanya seorang daripada makhluk. Ini menurut terjemahan Syekh Al-Mandili lah. Okay? Maksudnya dalam ucapan Imam Abu Ja'far At-Tahawi kali ini adalah merupakan tentang Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai segala sifat, berbagai-bagai sifat, namun segala sifat Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada yang serupa dengan makhluk, sehingga itu ia disebut sebagai wahdaniyah. Wahdaniyah kerana Allah Subhanahu wa taala itu esa, bersendirian, tunggal. Tidak ada satu pun di kalangan makhluknya yang sama seperti Allah Subhanahu wa taala, sama seperti sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Syarah kata Syekh Al-Mandili, bermula perkataan musannif ini diambil daripada suratul Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Arti surah Al-Ikhlas yaitu artinya surah Qul Huwallahu Ahad. Namanya surah Al-Ikhlas. Tapi kalau kita baca dalam ayat surah Al-Ikhlas, tidak ada satu pun penyebutan Al-Ikhlas. Kalau surah Al-Asr, kita sebut Wal Asr. Jadi namanya ada disebut dalam surah tersebut. Begitu juga surah Al-Fajr. Kita sebut Wal Fajr. Ada
sebutannya dalam surah tersebut. Begitu juga surah Al-Ma'un, walaupun tidak di awal, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tidak ada di awalnya, tapi di hujung nanti, hujung surah Al-Ma'un, wa yamna'unal ma'un. Jadi di situ ada nama Al-Ma'un. Okay? Tetapi dalam surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas yang mana maksud ikhlas di sini adalah bukan seperti mana yang kita fahami dalam bahasa Melayu, ikhlas yakni kita tidak mengharapkan balasan, tidak. Tetapi ikhlas yang dimaksudkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Ikhlas adalah keesaan Allah Subhanahu wa taala, tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada satu pun yang serupa dengan Allah. Jadi ikhlas yang dimaksudkan di sini adalah tauhid. Apa maksud ikhlas dalam surah Al-Ikhlas? Maksudnya adalah tauhid. Okay? Maksudnya adalah tauhid. Maka perkataan yang pertama kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi, mausufun bi sifatil wahdani, disifatkan dengan dia akan dia dengan sifat keesaan, adalah diambil dari firman Allah, qul huwallahu ahad. Katakanlah olehmu hai Rasulullah, bermula Tuhan aku yang kamu tanya daripadanya itu Allah Ta'ala, Tuhan yang esa pada zatnya dan sifatnya dan perbuatannya. Surah Al-Ikhlas ayat 1. Terjemahan dia lah. Kalau terjemahan secara berkata, qul, katakanlah, huwa, dialah, Allah ahadun, esa. Katakanlah. Siapa yang disuruh katakan di sini? Sudah tentu kerana ayat Quran ini turun kepada Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammadlah yang disuruh untuk mengatakan supaya katakanlah Allah itu esa. Katakanlah hai Muhammad, Allah itu esa. Apa maksud esa sini? Dalam terjemahannya atau dalam tafsir para ulama menyebutkan yang dimaksudkan esa adalah esa Allah pada zatnya. Yani zat Allah itu esa, satu. Demikian juga sifatnya esa. Maksud sifat Allah esa bukan artinya Allah ada satu sifat, tidak. Allah ada ada sangat banyak sifat. Berapa wallahu alam, kita tidak mungkin dapat menghitung akan sifat Allah. Demikian juga perbuatan Allah. Kerana Allah Subhanahu wa taala yaf'alu ma yasha, melakukan apa yang dikehendakinya. Apa yang Allah kehendaki Allah lakukan. Maka perbuatan Allah, begitu juga sifat Allah tidak terhitung berapa jumlahnya. Demikian juga nama-nama Allah sebenarnya. Nama Allah juga tidak terhitung, tidak terhingga berapa jumlahnya. Okay? Akan tetapi yang termaktub di dalam Quran dan di dalam As-Sunnah ada sekitar 99. Seperti mana yang kita yang kita mungkin kita pernah dengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama. Mi'atan illa wahidah. 100 tolak 1. Man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang menghitungnya pasti akan masuk syurga. Kata para ulama, apa maksud hadis tersebut? Maksudnya Allah mempunyai 99 nama, man ahsaha, siapa yang menghitungnya. Ahsa di situ bukan sekadar hitung, bukan sekadar kira, tapi yang dimaksudkan adalah menghafal, lalu mengamalkannya, memahaminya dan mengamalkannya. Jadi tidak cukup hanya menghafal. Ya? Tidak cukup hanya sekadar menghafal. Kebanyakan dari kita mungkin hafal Asmaul Husna. Kita baca nas'aluka ya man huwallahu alladhi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar. Tapi apa makna dia? Mungkin ada di kalangan kita yang tahu, mungkin ada juga di kalangan kita yang tidak tahu. Kerana itu kita kena pelajari. Okay? Apa dia maksud makna daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala tersebut. Kerana setiap nama Allah Subhanahu wa taala tersebut akan mewakili sifat Allah. Setiap apa yang Allah namai dengan dirinya, maka itu merupakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita pun bila kita mengenali Allah, maka kita tahu Allah itulah sifat Allah.
itulah wataknya Allah Subhanahu wa taala, di antaranya Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Pemurahnya Allah meliputi seluruh makhluknya yang beriman ataupun tidak beriman. Itu adalah makna Ar-Rahman. Manakala Ar-Rahim, pemurahnya Allah hanya khusus bagi orang-orang yang beriman sahaja. Nah, itu Ar-Rahim. Itu beza antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Okey? Maka kata para ulama, apa maksud man ahsaha dakhalal jannah? Tis'atan wa tis'ina isman. Ada 99 nama. Adakah nama Allah terhad pada 99 saja? Jawabnya tidak. Kerana ada syarat di situ di belakangnya. Selepas disebut tis'atan wa tis'ina isman, man ahsaha, ada syarat di situ. Sesiapa yang menghitungnya. Siapa yang menghitungnya dakhalal jannah. Siapa yang menghitung, maksudnya apa tadi? Siapa yang menghafalnya, memahaminya, ataupun menghayatinya, kemudian mengamalkannya di dalam kehidupan seharian, terutama dalam doa-doa kita. Kerana Allah berfirman, walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah mempunyai nama-nama yang husna, yang elok, yang baik, yang cantik, yang indah. Maka berdoalah dengan memohon kepada nama-nama Allah tersebut. Wahai Allah yang Maha Pemurah, irhamni, rahmatilah saya, kasihanilah saya, kasihilah saya, cintailah saya. Okey, itu di antara makna Ar-Rahman. Okey. Jadi Allah kata para ulama 99 di situ adalah syarat di mana tidak menunjukkan nama Allah terhad pada 99, akan tetapi Allah berikan syarat sesiapa yang berusaha mengamalkannya, menghitungnya, menghafalkannya, maka dialah yang akan beroleh ataupun mendapatkan ganjaran pahala syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan ada lagi dalil-dalil yang lain menunjukkan bahawa nama Allah lebih dari itu. Okay? Maka perkataan Allah, firman Allah, Qul huwallahu ahad, katakanlah Allah itu Esa, artinya Esa pada zatnya, pada sifatnya dan pada perbuatan Allah. Yang dimaksudkan pada sifatnya artinya sifat Allah meskipun sangat banyak, tetapi tidak ada satu pun dari kalangan hambanya, makhluknya yang serupa dengan sifat Allah Subhanahu wa taala tersebut dari sudut hakikatnya. Okey, demikian juga perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, dan perkataannya disifatkan dengan sifat ketunggalan, yaitu perkataan dalam bahasa Arabnya man'utun binu'util fardani. Disifatkan dengan sifat ketunggalan diambil dari firman Allah, yaitu Allahus Samad. Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad. Okey, surah Al-Ikhlas ayat 2 dan 3. Maksudnya apa? Bermula Allah Ta'ala itu yang dituntut daripadanya segala hajat atas berkekalan. Lam yalid walam yulad, tiada beranak, ia dan tiada diperanakkan. Okay? Biasanya kalau terjemahan yang baru, tidak silap saya, Allahus Samad, Allah tempat menjadi tumpuan ataupun tempat meminta segala hajat. Okay? Tempat meminta segala hajat, ya betul. Okay, di sini pun dituntut daripada segala hajat atas berkekalan. Ada tambahan atas berkekalan. Maksudnya kekal Allah, sehingga bila-bila Allah lah menjadi tempat memohon, meminta, tempat dituntut daripada segala hajat. Segala hajat manusia akan kita sangat memerlukan hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita ada hajat, ada permintaan, ada keinginan, maka mintalah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh kita meminta, memohon kepada selain dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh daripada selain Allah. Kerana Allah As-Samad. Itu adalah antara nama Allah As-Samad. Sehingga itu kita beri nama, kalau kita ingin beri nama, di antara nama yang terbaik kata para ulama adalah kita memberi nama Abdullah, okay? Dan juga Abdurrahman, dan seterusnya ada Abdun di depannya, kemudian di belakangnya ada nama Allah. Jadi banyak nama kita boleh letak, okay?
tidak boleh kita meletakkan nama nama kita atau nama orang tertentu dengan nama Allah tanpa ada tambahan abdun di depan dia. Ya, kecuali ada khilaf lah di kalangan para ulama, ada beberapa nama Allah yang juga itu memang Allah sendiri sandangkan atau berikan gelaran itu kepada manusia, seperti Al-Malik. Al-Malik, Allah juga bernama Al-Malik, tapi manusia ada juga Al-Malik, karena manusia ada juga raja. Tetapi yang menjadi raja di atas segala raja hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Cuma kalau memberi nama sekadar Al-Malik boleh, tidak ada masalah. Demikian juga Ar-Rahim. Rahim itu kata para ulama boleh diberikan nama. Kalau ada orang nama Rahim saja boleh. Tapi kalau dia letak namanya Rahman tidak boleh, karena Rahman adalah nama khusus bagi Allah. Nama khusus bagi Allah. Okey. Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak ia dan tiada diperanakkan. Allah tidak beranak, tidak pula diperanakkan. Ini menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu memiliki sifat fardaniyah. Fardaniyah ini ketunggalan. Maksudnya Allah itu esa dari sudut zat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah itu tidak tidak diperanakkan, tidak beranak, tidak pula diperanakkan? Kalau kiranya Tuhan itu ada anak, nescaya akan ada dua Tuhan. Kalau Tuhan itu berasal dari atau dia dilahirkan, berarti sebelumnya ada Tuhan lain lagi. Maka kerana itu secara akalnya mustahil Tuhan itu mempunyai dzurriat, mempunyai bapa ataupun anak. Sehingga itu akan menyebabkan banyaklah Tuhan. Seperti mana keyakinan orang-orang Nasrani, orang Kristian, di mana mereka kata Tuhan Bapa, Tuhan Anak. Tuhan Bapa, Tuhan Anak. Tentu para pengkaji di luar sana, para pengkaji perbandingan agama, mereka mengatakan bahwa agama Kristen ini hakikatnya diambil dari agama pagan, agama-agama Rom, yang mana mereka ada meyakini, ataupun agama macam Mesir kuno yang meyakini adanya dewa, kan, Firaun tu, kan, ataupun sebelum Firaun lagi mereka meyakini ada, saya pun lupa apa nama dia ada dewa tu yang merupakan bapa. Lepas tu dia ada anak, lepas tu dia ada isteri dia. Tiga-tiga bapa dia, isteri dia dan anak dia, mereka kata itu adalah satu. Okey. Lepas tu macam-macam lah. Sehingga tu bila mereka kaji-kaji, ternyata ada kesamaan antara ajaran Kristen yang ada pada hari ini, terutamanya Kristen Kristen Katolik lah, terutamanya, ataupun RC ringkasnya. Mereka ni ajaran mereka ni sebenarnya diambil daripada mereka kaji-kaji, mereka kata diambil ataupun diasaskan oleh Paulus ataupun Saulus, nama sebelum dia sebelum dia beriman ataupun percaya pada Jesus ataupun Yesus tu, ataupun Nabi Isa kita katakan. Kemudian dia bertukar namanya jadi Paulus. Jadi Paulus. Dan dialah yang banyak menafsirkan agama Kristen hari ini, sehingga di dalam perjanjian baru tu lebih banyak surah-surah atau dipanggil surat-surat yang ditulis oleh Paulus. Dialah yang menafsirkan semula kembali ayat-ayat ataupun ajaran Kristen sehingga menjadi serupa seperti agama-agama sebelum ini, agama kuno yang percaya Tuhan ada Bapa, ada Tuhan Anak. Kemudian kenapa ada Tuhan Anak? Sebab tujuannya adalah untuk menebus dosa. Untuk menebus dosa ni semua telah ada dalam ajaran-ajaran kuno ataupun ajaran-ajaran orang dahulu yang menyembah berhala. Seperti Hindu pun ada. Mereka percaya Trimurti. Dia panggil Trimurti ini 3 Tuhan. Kan? 3 Tuhan yang mana 3 Tuhan ini sebenarnya 1 Tuhan. Semua agama kalau kita kaji, sebenarnya mereka semua mengakui Tuhan itu 1. Hindu pun kata Tuhan 1, Buddha pun cakap Tuhan 1, Sikh pun kata Tuhan 1. Tapi yang banyak-banyak tu apa? Mereka kata itu hanyalah dewa-dewa. Hanya tempat meminta. Tapi Tuhan yang sebenar yang mencipta hanya 1. Itulah yang termaktub dalam kitab-kitab mereka. Satu dulu pernah ada di TV, kan, ada forum Islam, ada Kristian, ada Sikh, ada Hindu.
Masing-masing keluarkan dari kitab mereka dan mereka sepakat bahwa Tuhan yang mencipta hanya satu. Tuhan yang mencipta satu. Tapi Tuhan tempat untuk meminta, itu ada banyak menurut mereka. Jadi inilah yang membezakan antara agama mereka dengan agama Islam. Agama Islam, Tuhan yang mencipta satu, tetapi Tuhan tempat untuk kita meminta, tempat kita memohon, tempat kita mengadu, tempat kita berdoa, tempat kita beribadah, hanya satu juga. Hanya satu, tidak mungkin banyak. Itulah perbezaan antara agama kita dengan agama yang lain. Meskipun mereka mengakui Tuhan itu satu, tapi dalam meminta, dalam mereka berdoa, mereka sembahyang, mereka menyembah banyak Tuhan. Okay? Satu tidak heran dalam Al-Quran Allah mengatakan, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kalau engkau wahai Muhammad bertanya kepada mereka orang-orang kafir, siapakah yang mencipta langit dan bumi? Tanya kepada mereka orang kafir musyrikin, siapa cipta langit dan bumi? Maka Allah berfirman, la yaqulunna Allah. Nescaya mereka orang kafir itu sendiri akan menjawab, hanya Allah yang mencipta. Hanya Allah saja satu-satunya yang mencipta. Namun mereka dalam beribadah mereka mensyirikkan Allah. Kerana itu Allah pun mengatakan, afala tattaqun. Mengapa kamu tidak mau bertakwa? Maksudnya kenapa kamu tidak mau menyeru hanya kepada Allah saja? Jadi mereka sudah betul dalam keyakinan Tuhan mencipta satu, tapi mereka salah dalam meminta, memohon hajat. Dalam mereka beribadah, mereka salah di situ. Itulah yang membezakan antara Islam dan yang bukan Islam. Okay? Dan yang terakhirnya, ucapan Syekh ataupun Imam Abu Ja'far At-Tahawi, laisa fi ma'nahu ahadun minal bariyah. Dan bermula perkataan tiada pada menyamainya seseorang daripada makhluk, diambil dari firman Allah, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tiada ada seseorang yang menyamai akan dia. Walam yakul lahu kufuwan ahad ni kalau terjemahan biasa, dan tidak ada sesuatu pun yang setara. Kufu, kita sebut selalu dalam hal perkawinan, kita selalu suka sebut sekufu. Cari yang sekufu kita kata. Kan? Biasa orang kata jodoh tu biasanya dia mesti sekufu. Apa maksud sekufu? Yang setara. Dan apa maksud setara dalam agama, dalam syariat ni? Yang dimaksudkan setara di sini adalah dari sudut keagamaan. Kalau mau cari jodoh, mau cari istri, carilah yang beragama. Kerana itu Allah menyebut dalam Al-Quran, penzina wanita untuk lelaki penzina. Kan? Lelaki musyrik, wanita yang musyrik untuk lelaki yang musyrik. Maksudnya sekufu di situ. Jadi orang yang beriman jangan pergi cari pula orang yang musyrik atau pergi cari penzina lalu dijadikan sebagai jodoh. Maka disitulah namanya tidak sekufu, tidak setara. Okay? Jadi ada orang bilang tengok setara ni, tengok rupa dia, mukanya sama-sama sikit. Bukan itu yang dimaksudkan. Walaupun memang menjadi pembahasan, menjadi termasuk yang dibincangkan oleh kebanyakan orang. Oh ini, coba tengok biasanya orang yang kawin ni mesti ada mukanya sama-sama sikit. Memanglah, memang tidak dinafikan. Tapi yang dimaksudkan dari sudut syariat, yang dimaksudkan sekufu adalah hal keagamaan. Carilah yang beragama. Dan itu dikuatkan lagi dengan hadis Nabi SAW, kan, bahwa dinikahi tunkahul mar'atu li arba'. Dinikahi wanita itu kerana 4 perkara. Limaliha, wali jamaliha, wali diniha, kan, wali hasabiha. Dinikahi wanita itu kerana 4 perkara, kerana kecantikannya, kerana hartanya, kerana keturunannya, dan kerana agamanya. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, fadfar bidini taribat yadak. Maka carilah yang beragama, lihatlah pada agama, nescaya engkau akan, kita akan selamatlah. Okay? Jadi kalau ingin menikahi wanita, maka cari yang beragama. Demikian juga wanita ingin dilamari ataupun menerima tawaran ataupun ada orang ingin masuk meminang, carilah yang beragama. Kita bukan cerita pasal kawin, tapi kita kebetulan ada hal tentang sekufu di sini.
Okay? Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada sesuatu pun yang, tidak ada seorang pun yang menyamai dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh rujuk dalam sebab tu kata Syekh Al-Mandili dalam tanbih ini peringatan ataupun amaran, bukan amaran lah, tapi lebih kepada peringatan. Kata Syekh Al-Mandili, ada beberapa perkataan musannif yang berulang-ulang dalam beberapa tempat, sering diulang-ulang. Dalam matan Imam Abu Ja'far At-Tahawi ini banyak diulang-ulang tentang sifat Allah ni. Sebab tu kadang-kadang kita sudah jumpa pada awal-awal sebelum ni, dan di pertengahan ada lagi, dan di akhir kemudian akan ada lagi. Banyak pengulangan lah. Okay? Dan disitulah tujuannya ilmu. Perlunya banyak pengulangan supaya kita ingat. Kerana kita manusia selalu sering lupa, sering alpa, sering leka. Kan? Kerana itu kita perlu selalu diingatkan, selalu ulang-ulang. Jadi jangan kita rasa jemu dalam kita menuntut ilmu. Belajar. Macam tak pandai naik-naik tentang sifat Allah saja. Kan? Bila mau masuk malaikat, bila mau masuk kitab, ataupun bila mau masuk hari kiamat pula. Jadi jangan kita ada rasa begitu. Sepatutnya dalam kita membicarakan tentang sifat Allah, kerana kita ingin mengenali Allah dengan lebih dekat lagi, maka kita seharusnya gembira dengan pelajaran yang kita pelajari. Kita gembira kerana kita sedang mempelajari, sedang ingin mengenali sesuatu ataupun Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita. Kan? Adakah kita sudah betul-betul kenal dengan Tuhan yang menciptakan kita? Boleh jadi kita pun tidak ingat nama Allah Subhanahu wa taala keseluruhannya. Kalau bernasyid ingat, tapi kalau sebut satu persatu mungkin tidak mungkin. Mungkin ada yang kita ingat, mungkin ada yang kita lupa, atau mungkin ada yang salah. Saya ingat kalau di sekolah saya ajar tu selalu kalau bernasyid tu budak-budak memang hafal, tapi kalau kita dengar betul-betul perkataan mereka, banyak yang salah sebenarnya. Kan? Dia sebut banyak perkataan-perkataan yang salah dalam lafaz Asmaul Husna yang mereka lafazkan tu. Banyak kesalahan sebenarnya. Antaranya di hujung tu, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Apa diucap oleh kanak-kanak ni? Kita murid-murid saya. Dia kata laisa kamiskini, dia sebut. Bukan kamiskini. Laisa kamitslihi. Itu ayat Quran sebenarnya. Dalam Asmaul Husna, dalam nasyid tu. Laisa kamitslihi, bukannya laisa kamiskini. Banyak lagi sebenarnya. Ada lagi Baqi, Al-Baqi, nama Allah Al-Baqi, maksudnya yang kekal. Tapi disebut Basi, Basi lah pula. Itu diantara yang bila saya dengar ramai-ramai nasyid itu kita dengar betul-betul sebenarnya banyak yang sebutannya salah. Mungkin kita pun begitu. Kan ada sebutan kita yang kita tidak tahu sebutannya dengan benar. Betul, penting untuk kita pelajari. Terutamanya tentang nama-nama Allah itulah. Tapi mungkin kita tidaklah bahaskan satu persatu. Nama Allah ada 99, itu mungkin dibahaskan dalam kuliah yang khusus yang lain, khas untuk membicarakan tentang nama-nama Allah. Sebab setiap nama-nama Allah tu ada juga dia punya doa-doa, ada dalil-dalilnya, ada lafaz-lafaznya yang disebut dalam Quran dan di dalam hadis Nabi, dan itu baik untuk kita pelajari. Oke, jadi saya kira cukup dahulu kerana Isya sudah masuk. Kan? Isya 1 minit lagi masuk waktu Isya. Jadi mohon maaf kerana kelambatan. Saya cuba masuk tadi saya punya PowerPoint tapi tidak dapat juga. Jadi ini sajalah seperti selalu, seperti biasa. Kuliah kita ni hanya mendengar saja. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya dari apa yang kita kongsikan, pelajari pada malam ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.